Кырачаан киһи күн сиригэр кэлэн бэбээрэ эһинньэхтиирин тойук туойар дии санаабаккыт дуо? Ол да иһин саха киһитэ барыта өрөөбүт уоһун өһүллэҕинэ, хоммут уоһун хоҥуннардаҕына туойар, ыллыыр дьоҕурдааҕын Томуһукаан хомустаах түөлбэлэрин түһүлгэтигэр өссө төгүл итэҕэйдим. Фестивальга аҕыс көрүҥ киирбитэ. Онтон холобур хаама интэриэһинэйдэрэ урут хаһан да буолбатах норуот инструменнара диэн киирдилэр. Инньэ биһи улууспутугар наһаа элбэх ансамбллар тэрилиннилэр норуот инструменнара. Ол курдук Хадаҥҥа, Туойдаахха, Бордоҥҥо, Илимниргэ отой уонтан таххалыы киһилээх. Били манна биир улууспутар биир кырыыппаһыт баар буоллааны билигин үлүгэрдээх уончаттан тахха кырыымпаһыт баар буолла. Ол холобур бу норуот айымньытын хайыннарарга бу фестиваль наһаа көмөлөстө. Үгүстэрэ хаһан да сыанаҕа тахсыбатах дьон утумнаахтык бэлэмнэнэн хоп курдук толорууларын көрөөччүлэр дьүүллэригэр таһаардылар. Түөлбэ кырачааннара Туллукчаан оҕо сайдар киинин иитиллээччилэрэ бэйэлэрин курдук отон саҕа национальнай инструменнар доҕуһуолларынан төрүт оонньуулары көрдөрдүлэр. Ыччаттар оһуор үҥкүүтүн толордулар, орто саастаахтар Кыыл Уолун айымньытынан саҥа ырыаны сүрэхтээбиттэрин автор Людмила Пустолякова долгуйа үөрэ иһиттэ. Оттон ыһыах ансаамбыл солиһа ылбаҕай ырыалаах Алексей Авелов умнуллубуту санатта. Бу курдук бииртэн биир кэрэхсэллээх нүөмэрдэр сиэтиһэн тахсан истилэр. Сиэним буолла туохха фольклор куруһуогар сылдьар иккиһиргэ ол иһин бу туоҕа наһаа сэргиибит ол иһин оҕобор көрдөрөөрү манна кэллим наһаа тэрээһиннээхтэр наһаа элбэх үлэни ыыппыттар диэбин. Түөлбэ түһүлгэтин оройуон сэбиэтигэр бэйэлэрин депутаттара Мария Кобельянова салайан, көҕүлээн тэрийдэ. Кини түөлбэ олохтоохторо барыга бары көхтөөхтөрүн махталынан бэлиэтиир. Фольклор жанрдарыгар холонон көрбүппүт даҕаны күндү бэлиэ. Ол иһин хайда кыттыбыппын билбэппин, ол гынан баран оттон ситиһиилээх ани диэммит баҕа санаалаах бу түөлбэм эрэ дьонугар махтаныахпын баҕарабын. Уонна маннык үлэлэр биһигини түмэллэр уонна бииргэ үлэлииргэ күүс-көмө буолаллар диэным. Түөлбэ олохтоохторо бу күннэргэ аны хомунууга, ыраастаныыга бу курдук күргүөмүнэн тахсыахтара. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Сунтаар.